Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan kekhawatiran warga di Gang Sasgo RT 33 Jalan Mulawarman, Kelurahan Teluk Dalam, Banjarmasin Tengah terkait akses jalan menuju Balai Pengajian Darul Mutaklimin menjadi sorotan wayah anggota DPRD Banjarmasin melakukan reses masa sidang 3 tahun 2025 tengah hari Senin 6 Oktober 2025. Kekhawatiran warga di Gang Sasgo RT 33, Jalan Mulawarman, Kelurahan Teluk Dalam, Banjarmasin Tengah, terkait akses jalan menuju Balai Pengajian Darul Mutaklimin menjadi sorotan wayah anggota DPRD Banjarmasin, Gusti Yasni Iqbal, melakukan reses masa sidang 3 tahun 2025, tengah hari Senin 6 Oktober 2025. Warga memadahakan pengecoran jalan sudah dimulai secara swadaya wan berhasil mengumpulkan 20 sak semen, satu setengah ret pasir, wan satu ret koral. Namun proses pembangunan terhenti karena biaya tenaga kerja wan material tambahan belum tersedia. Jalan ini menjadi penting karena balai pengajian sekaligus berfungsi sebagai musola warga nang digunakan untuk kegiatan ibadah berjamaah, terutama saat Idul Fitri wan Idul Adha. Di Gang Bambu Kuning. Di Bambu Kuning ini di Jalan Madang juga. Nah, itu sudah saya cor, cuma dananya kurang. Jadi itu semen sudah ada di Baduang. Dan anu, Balai Pengajian Darul Muta'alimin. Nah, Darul Muta'alimin. Musola, musola juga. Kalau hari raya sembahyang juga, itu sembahyang itu, Bang. Ya. Ya. Iya. Karena ini kita anu aja, Pak, secara pribadi aja. Secara pribadi aja. Jadi semen ada, semennya ada, kita sudah 20 sak di Badulang, pasir satu setengah ret, koral sudah satu ret, cuma upah kerja kada ada. Nah, ya mohon bantuannya itu, Pak. Mudah-mudahan pian membantu dalam majelis itu, pian diberikan kekuatan, kesehatan untuk menjalankan tugas pian sebagai anggota DPRD Kota Banjarmasin dari fraksi Partai Gerindra. Anggota DPRD Banjarmasin, Gusti Yasni Iqbal, wayah ditakoni Prima TV menyatakan kesiapannya untuk membantu menyelesaikan pembangunan jalan dengan memberikan bantuan pribadi sebesar 2 juta rupiah. Politisi Partai Gerindra ini berharap bantuan yang diberikan dapat digunakan sebaik-baiknya wan dimanfaatkan untuk menyelesaikan pengecoran agar berjalan dengan lancar. Hari ini jua ulun bantu 2 juta. Nah, dah, hari ini jua bantu 2 juta untuk pembangunan, ya. Siap. Siap, udah, lagi. Yang terakhir. Ya, oke. Nah, kena hubungin ulun 2 juta. Gusti Yasni Iqbal menyatakan langkah ini dapat menjadi motivasi gasan warga untuk terus menjaga semangat gotong royong wan kepedulian terhadap fasilitas publik di lingkungan mereka.